liyaskoka, ulina liyasipalapala. Titi inumilugu itukatilesekeli, madoda tena itoyota, ngitikumisho tuse papi pofa, madoda tento siyafanana lesi. Liasropa, nina liashaya shaya, olina liasropa, olina liashaya shaya, liaskopa, olina liaspalapala. Wembachelo kwaye madoda lena intwe yodwa akulanda bubutu kwabitakanjani okusalayo intuthi kulalisfuba. Abemajeni ngabahopane bavalele machele okusalayo bayobuya bephume. Abokwayili bayeke babhebe okusalayo niyothi banesibhedlela. Abasikankolo bathi akwekeleki, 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 akwekeleki. Abasikankolo bathi akwekeleki, akwekeleki. Bacheleli tibu ya bulala, ngazeli bambalele bachele, akwekele, akwekele, akwekele. Nasimchiri makavhara nzira. Saka makuteta pati zvemuno munzira. Aiwa, hatina kumboita pati office. Hatina office, hatina kumboita pati office. Chii chiri kunetsa panapa sezvo muna nhasi muchiri matowa munzira muno makutotambira munzira zvemi? Hapana office. Hapana office. Ndofehla. Asati adzoka mukomana wewe. Taura mani wemukomana iwe. Asati adzoka. Saka nanhasi muchiri makabata chigubhu icho, ichechi chigubhu ndo chine problem. Aiwa, china problem. Wenza kuna chigubhu chacho mukomana iwe. Ati pekutanga mataura kuti itatangawo imvura yeoffice. Wenza kuno ndati wenza kuno. Office ndokupa office. Wenza kuno. Ndokupa. Chinombova nechigubhu chacho. Hayi scoop lo office akula lutho lo. Chinombova imvura office, imvura. Mina nimbotesta mbijana ndinzwe. Chimbotesta wonzo office. Chimbotesta. Saka mkomana matuma petrol nanhasi asati adzoka. Nanhasi office asati mkomana wewe. Kana ipasi office ati inzwa akayo mkomana wewe chimbo yako unotita. Yenda shamari. Mina Iwewe. Alright. Chimbo yako unotimbotaura ati uno wachi ndiana namaisa zvinishi. Hayi ankela munhu. Wati ndiani? Undo. Vanogara kupi? Okay. Yesu nisitongaga mama, pele munjalo, ngapande
wokufa ukukuphila akukho. Ezinye izinto mntakamama shiyela abanye, ngaphandle kwakho umakhelwane akekho. Akwakeleki yewe solitile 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 kombodotokowana wena. Yewe shiwasulilitile sukomutifu wa chitondo sukomulopalilo kombudota utopeja iwe. Kupenyu munanakilija makwaina kana malikia tishere tilipamuso. Sihlobo lempifana namanzi empilweni zabo, laba abantu angeke babhekele. Sihlobo lempifana nemali empilweni zabo, laba abantu kunzima ukubuyela emuva. Reverse ushayini uvane. Iwe muzubura ile muzubura ile mukani. Iwe muzubura ile muzubura ile mukani. Tukombani wakafewa na wana. Tukombani wakafewa na wana. Ezinyi zikayaka yakafewa wachano. Mapaka pewa wakafewa ushayini uvane. Chakaipa nechakanaka icho ndichipi, ngove zvose zvokulaya. Luri fena moti chongo shanzwa kimuhote.
Uzofera mahara nafa.